E te iwi kei Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā tonu nei te tangata nōna nei te tūranga e hiahiatia ana e Shane Jones o Reipa. Nō reira, e te Minita i ngā Take Māori, Tākuta Pita Sharples, tēnā rā koe. Kia ora, tēnā koe. E rua ngā kura hourua ki Te Tai Tokerau kua pānuitia mai i te rā nei hei tā Reipa me ngā kākāriki ki te kāwanatanga rāua ka whakakore rāua i ērā momo kura i te mata o te whenua. Pēhea ō whakaaro, he, he mea pai ēnei kura? Ā, tautoko ana mātou o te Pāti Māori ki ēnei momo kura hei tauira anake kia whakatū mena kite mena he hua kei roto, kahore rānei. Āe, tautoko mātou ki tēnā. Mena kāre he hua ka tautoko koutou i te whakakorenga o aua kura? I te wā mātou i whakatū i te Kura Kaupapa Māori, he maha ngā tāngata whakahē i taua momo kura. Ināianei, ki te tiro ki ngā hua kua puta. Ātaahua. Tā tātou pūrongo matua o te rā nei, e pā ana ki te tukinga o te kirikiti ki Te Matatini mō Hagley Park, Ōtautahi. He aha te mea nui, e te rangatira o te kapa haka? He aha te mea nui, te kapa haka, te kirikiti rānei? Ā, ko te kapa haka te tino kaupapa mō Aotearoa whānui. Āe. Ka tū i ngā Huetānguru ia, ia 2 tau, nā reira whakatūria tēnā kaupapa kia kite ai te ātaahua o tātou te iwi Māori. Atu ki tēnā, ko, ko haramai ngā Māori mai ngā pito katoa ki te taua momo hui. Engari te āhua nei ka hikina Te Matatini ki te mutunga o te marama o Huitangaru. He pai rānei tērā, he hōhā rānei tērā ki ngā kapa o te motu me ngā marae o te rohe? E, kāre e taea, nā te mea i te mutunga o taua marama, tata ki te wā mō ngā kura tuarua kia whakatū tā rātou hui ā-motu. Ehara te kaupapa Matatini i te kaupapa whakanekeneke, engari he kaupapa tūturu tū mai rā. Take mātauranga kua kōrerohia e tāua, take, take ahurea kua kōrerohia e tāua, ināianei me kōrero tōrangapū tāua. He ai ki te kaiārahi hou i te Rōpū Reipa, David Cunliffe, e whai ana ia i ngā tūru Māori katoa a tērā tau. Te āhua nei kāre ia i te aro ki te mahi tahi ki a koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori? Ā, ki taku titiro, engari kāore te, te Pāti Reipa, kāore i a rātou ētahi, tētahi kaupapa here mō te iwi Māori me ōna tikanga. Kāore i reira, mai rā anō, ā, ka tae mai te Pāti Māori, ā, kua tīmata rātou ki te whakaaro he aha ngā mea pai mō ngā Māori. Nā reira, maumau te wā, he aha te take kāore rātou e tautoko ana i a Shane Jones, he Māori, kia ārahina te Rōpū Reipa. Ā, kai hea nanaia, kei roti i te rārangi tuatahi o Reipa i tēnei wā, kāore rātou e tino tautoko ana te iwi Māori. Ka whai hua rānei te te iwi Māori i te noho mai a David Cunliffe hei kaiārahi i te Rōpū Reipa? Ko te Pāti Reipa he Pāti Reipa mō ngā kore mahi, mō ngā tangata pōhara me ērā atu e tautoko ana. Ka pai tēnā, engari mō te Māori, mā te Pāti Māori anake e tautoko ana, e kawe nei ngā kaupapa Māori ki mua. Ka rawe tēnā kōrero hei whakatepe atu i tā tāua whakawhiti whakaaro i tēnei ahiahi e te Minita e te rangatira tēnā rā koe. Kia ora, kia ora Scotty.